Kua tārewahia tētahi porotēhi me tētahi take ā-kōti ki Whakatāne i te urunga atu a te Māori me tētahi kaiwhakawhanake whenua ki te hui takawaenga. E hāngai ana te take nei ki te hanganga mai o tētahi tūtanga whare kaitā me tētahi whare kaumātua ki te taha o te wāhi tapu kei reira a Toroa, kaiurungi o te waka o Mātaatua, tana tamāhine a Wairaka me tōna tupuna whaea Muriwai e takoto ana. Kai a Herewini Waikato te roanga ake. Ōpihi whanaunga kore, the resting place of our tīpuna. Nā te werowero o Ngāti Awa, kāre a Pākehā hei pā i ngā whenua taurikura o Ōpihi whanaunga kore mō tēnei rā. Āe, he wikitōria i te rā nei. Kei te harikoa, kei te hīkaka ngā uri o Ngāti Awa, Te Rūnanga o Ngāti Awa, the Ōpihi Whanaunga Kore Kaitiaki Trust, Ngāi Tai Whakaea, otirā ngā uri, ngā rangatahi o Ngāti Awa anō hoki. You plea, but they continue to plough. Nā te hōtaka nei, me ngā tautoko a te iwi, ka whakakorengia ngā roia o ngā kaihanga whare o te rōpū MMS GP Limited me tō rātou hui i te rā nei kia eke whakamua te tīmatanga o te hanga whare i runga o Ōpihi Whanaungakore. I rongo rātou i te aroha o Ngāti Awa, i rongo i te karanga o Ngāti Awa kia kaua rawa rātou e mahi i tēnei mahi kino rawa atu. Ehara i te mea ko Ngāti Awa anake engari ko te hunga, te motu a Ngāi Māori i tākoha i ngā kiriata, i kōrero ki ō whānau mō tēnei kaupapa. I whakahoko atu te Kaunihera o Whakatāne tēnei whenua kia wehewehea mō te 8 miriona tāra i te tau 2017. Ko te 10 ki te 40 heketea o Ōpihi whenua ka waihotia mō tētahi whare kaumātua. Ko Ōpihi Whanaunga Kore tētahi o ngā tino urupā rongonui o Ngāti Awa, otirā o Mātaatua whānui. Nā runga i ngā tipuna kua tanumitia i tērā urupā, ko Toroa tētahi, te kapene o te waka o Mātaatua, ko Wairaka tētahi, he puhi i tapaina i te ingoa o Whakatāne, ko Muriwai tētahi. Ko te anga whakamua o te rōpū hanga whare a MMSGP Limited, ka wehewehea 240 wāhi whare, ko tētahi mō tētahi wāhi kaumātua me ōna whare 250. Nā te whakakorenga o tēnei kaupapa, kāore e kore ka whai wā te kamupene e hiahia nei ki te whakatū i tēnei whare, ki te āta whakaaro i ō rātou mahi, mēnā he tika, mēnā he pono. Mō mātou o Ngāti Awa, he wā ki te wānanga, kia mōhio ai tātou, kāo, kei te tū tonu a Ngāti Awa, kei konei mātou, ahakoa te aha, kaua rawa tērā Whare Pēpere Kou e tū ki runga i tō mātou urupā. Ā tērā tau hei te Tīhema ka hoki anō tēnei hui ki te aroaro o te iwi, Heroni Waikato, Te Ao Mārama.